Eurythmics, hér á ferð, þeir mörgstu við en Angel heitir lagið. Við ætlum að setja okkur í samband við sveitarfélagið Ölfus og þar menningafulltrúin Barbara Guðnadóttir. Komdu sæl. Sæll og blessaður. Gaman að heyra í þér. Já, takk sem leiði. Hvernig hefur veðrið farið í þér síðustu daga? Æ, hérna náttúrulega endalaus blíða og nei, já, ok, við erum ekki okkur í því. Ekki alveg. Þessi, nei, þetta bara farið, náttúrulega verið svolítið mikið í rok. Já. En ég held að, það hafi allt farið vel hérna hjá okkur. Mm-hmm. Ég veit ekki að neittn hafi lent í nokkru vandræðum. Nei, stór gott. Þó fólk þurfti aðeins að taka á þegar var að fara á milli húsa á svona. Já, já, það nú bara holt. Já, bara mjög holt, maður gott. Alltaf svo glaður þegar maður kemur inn eftir svo leiðis átök. Já, já, en það enda með helliseginn og þrengslina, það, þetta hefur ekki verið svona oft lokað bara í mörg ár, sko. Ég held að fólk muni bara ekki eftir öðru eins. Nei. En þetta líka, sko... það náttúrulega veðrið búið að vera með ólíkindum í vetur, það búið að vera alveg ótrúlegt Já, frekar þungur vetur hana, og kannski bara búið upp á hana veginir séu illfærir og jafnvel verði lokað en ég held að þetta sé líka bara ákveðin svona það bara verið að nýta þetta sem ákveðið öryggisatriði það verið að loka fyrir og kannski bara ágætt upp á að þetta náttúrulega óbóðsleg vinna sem fer í að losa alla bílana sem að eru fastir. Það gríðilega mikil vinna. Það rosa. Og þetta jú, þeir eru farnir að loka þessu bara ef að skyggni ekki neitt, þá var það náttúrulega bara öryggis atriði. Já, akkurat. Og en, þeim bara fínt, held ég. Já, já. Í fyrra, ég var að metta að lesa því gæra, í fyrra þá lokaði hellisiðin einu sinni. Já. Á yfir allan veturinn og nú hún komin í hvað, 10 skipti, minni mig? Er þetta komin 10 skipti? Já, 9 eða 10 skipti sem hún hefur verið lokuð. Já, hérna, hér. Já, og það sem líka svolítið sérstakt að þrengslin að lokast líka. Já. Og hérna, oftast hefur maður ekki náða að nota þrengslin sem svona, hana, ef hellið þegar lokast, þá hefur maður getið farið þrengslin. En nú sem betur fyrir eigum við hennar fína Suðurstrandaveg. Já. Og hann hefur, veit ekki til þess að Suðurstrandavegurinn hafi lokast. Nei, ég hef ekki tekið eftir því, sko. Þetta fólk svolítið þarna rætt samt við að nota þann veg, af því það á ákveðinu kafla, þá maður símasambandslaus. Já. Þetta svona, fólk hérna notar veginn ef að hinn loka. Jú. En það einhverjir sem að þora því bara ekki. Og mér finnst það svona svolítið, Ég held að það skipti bara heilmiklu máli að reyna að koma á símasambandi alla leiðina. Það verður að gera það, það verður að vera, já, síminn ákveðið öryggistæki og það þarf náttúrulega að vera samband alla leið. Já, akkurat. Þannig að sé þetta rátt að vita. En þetta allavega við þarna, já, við það bara vonandi að þessu fara að linna einhver tíman. Já, já, hvað ég að segja, í maí? Þú allra hvað rosalega bjartsýn. Já. Æjæjæj, nei, erum við ekki bara að fara að horfa á bjartari tíð og hérna blóm í haga og svona? Jú. Getum allavega að fara að mála blóminn í snjóinn og svona ef ekki betur vill til. Já, það rétt. En hvað annars að frétta síðast að við tölunum saman? Já, það nú orðið svolítið síðan. Þannig hér eru við með, ég ekki vissum að ég hef verið búin að segja frá þessari flottu sýningu sem við erum komin að hérna á bókasafninu. Það hérna hafa leikskóla nemar. Sett upp gríða flotta svona starfræði sýningu. Mm-hmm. Þetta var gert að tilefni þetta starfræðinar og leikskólans. Alla deildirnar hafa gert eitthvað og þetta bara svo skapandi fólk sem að starfar á leikskólanum að þetta mjög flott sýning. Það verið að búa til tölustaf úr alls konar efni mm-hmm. og hérna alls konar svona rúmfræði og þetta bara mjög skemmtilegt og flott. Já. Virkilega smart, þannig að þeir sem hafa ekki náða að sjá þetta en þá þeir eru hvað til að koma og kíkja á þessa sýningu af því að hún verður kannski ekki mikið lengur viðbótt hérna á bókasafninu. Mm-hmm. En þarna fá krakkarnir að skapa sína list. Þau eru að skapa sína list og að læra starfræði í leiðinni. Já, frábært. Og ég held að þetta sé örugglega skemmtilegast að leiðin til að læra starfræði. Ég held það. Má færa að móta og búa til og aðeins að fara út fyrir boxið. Já, þetta ábyggilega líka góð leið til þess að, eins og segir að læra starfræði og þetta svona festist í hausnum. Já, akkurat. Í minninu? Þetta festist í minninu, það hefur verið að nota eins og leiðir. Svo ég veit að þeir eru að vinna í, það hefur verið að byrja að læra staðina og þeir eru að læra staðina með einhverjum, með tónlist og söng, það líka, þetta bara frábært. Ég held að það sé bara óbóðslega gott starf í þessum leikskólum sem við eigum. Já, heldur Petur.
Ekki, það verður hérna, má alls ekki vanmeta það, það alveg frábært. Nei, en þessi sýning verður... En þú erum við náttúrulega bara hérna spennt fyrir næstu viku, þá Ölfus að fara að keppa í annari umferð í Gettu betur. Já. Sýnda mars. Ha, Gettu betur? Nei, útsvari fyrir. Já, það hljómar, það hljómar öðru. Já, þannig Já, það flott. Það allt að gera, það að horfa á þess að spurningakeppni alveg, þetta svo gaman. Þetta þræl skemmtilegt. Þannig að það bara, þannig að það smá breyting í liði Ölfus, svo við förum í útsvarið aftur. Já. Og þannig að þurftum að fá varamanneskju inn síðast, þá svona síðustu metrunum. Mm-hmm. Nú sko einn af aðalmennunum, hann farin út á sjó, bara svolítið langt í burtu og þannig að varamanneskjan, hún kennst ekki, þannig að nú voru góður á dýr. Og þá Barbara komin í liðið? Nei Því miður, það hefði nú verið mikið tengur á því Jæja, segðu Já, nei, þau vildi ekki sjá mig Þannig að ég bara reyndi að tróða mér að En það bara, nei Nei, ég, hérna, það komið frábær hérna, maður hann, Stefán Hannesson, hann ætlar að taka þetta að sér Og vera hérna Já. Hann úr Ölfusinu Og hérna, Hannes Stefánsson sem að var í liðinu hann pappi hans Stefáns, hann þeir feðgar vera þarna og Ingibjörg Hjörleifsdóttir Glæsilegt. Þetta verður súperlið Og þetta í næstu viku? Sjötta mars Þetta frábært Herðu, svo náttúrulega má alveg minnast á það að þið eruð að fara núna í rafræna kosningu Já 17. mars eða ekki jú? Ég hlakka til að vita hvernig spurningar það svona miklar getgátur það hvernig verði spurt hvort það verði bara spurt eins og var gert í hveragerði gefnir ýmsir valkostir algjörlega og þetta er að ég held fyrsta rafræna íbúðkostning sem sveitafélag fyrir í þekki jú, þetta við erum að taka þátt í svona smá þróunarverkefni bara mjög spennandi að fá, og gaman að fá að taka þátt í þessu og verður fróðulegt að vita hvernig tekst til og hérna hvort það verður ekki bara almennt þáttaka já. Og þarna verður til dæmis spurt út í sameiningu annars sveitafélags og þarna verður farið í hvað má já, bæta og gera betur líka já Þannig að þetta verður spennandi og svo líka að aldurstakmarkið er búið að setja það niður í 16. Já, það er yngra fólki sem að fara að taka líka þátt. Já. Þetta mjög spennandi. Ég held að það er alls konar skoðanir uppi og fólk maður áttast enga meina á því. Þú veist, það engin svona almennu meðbyrð eða mótstað, andstað eða eitthvað. Þetta bara, þetta verður bara mjög spennandi að vita hvernig það kemur út. Já. Á ekki Ölfus bara eftir að saminast Hveragerðisbæ? Það spurning. Það var allavega gaman að skoða það. Ég held að fólk vilji svolítið vita hvað er þá, hvaða þýðingu hefur það. Já. Áður en það kannski þarf að velja endarlega. Mm-hmm. En það spurning hvernig verður spurt. Já, það hefur náttúrulega ákveðna þýðingu fyrir Hveragerðinga. Þá voru Hveragerðingar komin með höfn. Já ég skil það vel það hefur ónættilega mikla kosti í för með sér Já, nákvæmlega þetta náttúrulega ég, sko, mér finnst þetta persónlega bara hérna einhvern veginn liggja landfræðilega ljóstir þetta þetta bara eitt sveitafélag en það bara mín skoðun Já, svona þannig sé hvernig landið liggur að þá Hveragerðisbær sko Þetta var hérna náttúrulega sameiglegt sveitafélag hérna áður fyrir Jú, og hluti af Hveragerði í Ölfusi Já, svolítið skrítið þegar þú segir þetta svona hluti af Hveragerði í Ölfusi, er það ekki Ölfusi? Jú, það er, þess, það er akkurat máli þegar maður segir þetta svona að þá kemur þetta svona út Þetta mjög furðulegt, þetta mjög skrítið Þannig, það verður fróðlegt hvernig þetta verður og þessi kosning Eitthvað að lokum bara? Bara, við ætlum að hafa gott viður og hann að brosa við næstu dögum Já. Þetta verður bara spennandi Ég held ég spila eitthvað sólskinslag bara Er það ekki, mér líst rosalega vel á það Sveimir þá Verum að glæður Algjörlega, takk fyrir þetta Takk sem er leiðir Takk, bless